program ding suklangna lei nei. Le Pu Hrangsumtho Hrangate vuina le lungmawi dawna program time a hun bi dar 10 ti kha, dar 11, ei ṭan an thawk khan chu dar 10 a na hla in chen ei lo sak ta leiin. Hun vawngtu Pa S Thanga, hun neitu dinghai, pakhatna kohran department ning a ta, puhai hun ning a ta, chawngpu hun ning a ta, mikhuol hun, mimal ei ti ding, mikhuol khawm lo ni sien, mimal thilpek reng reng a ding khawm. A chanchin tlangpui hrilna, RPC local sir secretary hin a nei ding. Thlamuongna thucha le inthlana Reverend Vanlalsang Khuptawng PS hin a nei ding. Invuina dar 3 ti a lo ni a, chutaka ni chun tlangvalhaiin an hun nei an inzo an rang a le, a mi kha ei bawt ik am ei bawt ik naw am sei hrietna dar 3 PM a lo ni ding a nih. La pawl hi Zone KTP Tuolpui ning a ta. Vuina hun ser le lungmawi hawngna Reverend Lalringmawi Lungtau a ni ding. Worship program dar 7 zan tieng PM-a ei nei ding zan program. Hi vawisun ei program siem hi mi dang naw ang deu khan ei um a, ei inhriet thiem kei nuom a san chu, Pu Selkam le Pu Joseph Thang kha ei khuo an um remchang thei naw leiin program hai kha duthusam ei sut dawk thei naw a, a mipui ei inhriet thiem ei nuom a. Chu phone-in ka type a, sikul tieng khan printer a um ei ka ti a, ka hang print tum le kan printer kha lo ṭha nawk naw lei khan, siem thei lo nei um a, kha mipui khawm ei lo buoi nuk el thei a, chu chu chungchang chu ka hril nuom leiin ka hril a nih a. Chu chu leiin insung tieng khawm ni inla, ei thaw nuom naw lei, ei thaw naw ni loin, ei hunin a mi zir naw, a mi ti ding a ni naw le, hi lai hmuna um kha remchang thei ta naw lei khan program kha ei ṭha deuin ei hung siem thei naw a. Pu Hrangsumtho Hrangate a chanchin tlangpui. Kum 1942 hin Pu Rosiek Hrangate le Pi Sumneithling hai kar a hung pieng a. Kum 1977 hin Pi Ruolsumhli le Pastor Lalthlunglien in kut insuitirna an neitir a. Nau pasal pahni le nau nuhmei pali an nei. Kum 1972 hin Dilveng khuo hi Late Pu Laibat Khawbung le an lo hluo a, ICI kohran khawm an lo indin bawk. Hun fe peiin ICI member ṭha tak lo niin, tuta ICI Fishery khawm hi Late Pu Laibat le an lo pek a nih. ICI Golden Jubilee hmang huna khawm kohranin ngainatna, appreciation, chawimawina insang tak a lo inhlan a nih. Umna ram le tuihai leiin kum 2005 khan RPC kohran indin a lo ṭhangin biekin hmun chen a lo pek a nih. Pienpui unau pasal paruk le nuhmei pakhat a nei. A thi ni chenin kohrana rawngbawlin tarik 27 thla 6, 2026 hin Lalpa kuoma a lo chawl ta. Chun ka hei ngir lai lai kam khat kam hni hei hril ka ta. Hi kohran khawmin kan ngai em em el a, ama hi. Mihai angin i nina poimaw le insanghai chu a va chel naw le khawmin, kohrana hin ṭhahnem ngai a a nih a. Chun biekin ngaina mi ni le, inkhawm hi a ṭul ngai der naw ni a. Zingkar Sunday School hai hi lem hi chu fung hrawl thunin inkhawm hi taima taka kai hlak a nih a. Chuleiin kohranin ban poimaw pakhata kan nei ve a nih a. Taksa tieng panga khawm mi bengvar, mi ṭawng nuom a nih a. Kohran ram hi an buoi em em el a. Mihai an inhla sak a, kut ben chawm nawk. Ana chu lengkhawma hin ti tak teua lungrila hla sak hlak a nih a. Kohranhai chun ei ngaina em em a, khawvela ei um sung chun pawl hran dit dit um inla khawm Krista unau, Krista kohran hmun kha kha ei ni zing a. Hi lai hin a rawngbawlna tuta ei zuk ngaithlak khan biekin hmunhai khawm hi tuolhai inhawi takin hi ama i pek ngei hmun ṭha tak el, RPC kohranhai khawm ei khawtlanga ding chun an dinna hnung pawl a ni leiin, nisienlakhawm a lai nina taka hmun inhawi taka biekin hei ngir hi. Hi vawisuna ei ṭhe Pu Sumtho a zar a ni ti heng hi a. Chun kohran, ICI kohran tieng pang khawmin ama hi kohran lo indin hmasatu a nih a, chu el khela fishery khu tuhin kohran inenkawlna tan kan hmang a, fishery hi anni Pu Laibat le khan an lo tuk a. A hma chun chite an dim met a, chu chu saruolhai lo inbuolna hlak a nih a, chu chu anni khan hung siem lien peiin, anni pahni Pu Laibat le khan hma an lo lak a, chu zar pei chun kohranin hun iemani chen hnung khan kohran ta dingin an hung pek suok a. Tuhin kohranin inenkawlna le sum hna ṭha takin kan hei hmang thei a. Chuhai khawm chu hi Pu Sumtho a zar a nih ti hi kan hriet. Ei ngainatna a bo chuongna hi tieng pang mi lo khawm san sienlakhawm, a kar le ṭawngṭaina mi hung nei pek rawh a ti a, mi ko hlak a, mi ngaina hlak a. Ka hang fe hlak a, ka hang leng hlak a. Kei chu RPC tieng ka um a ṭul an ta a. ICI khawm ka suksan ka ti chuong lo. Hi tieng hin biekin hmunhai ei pek bawk le ka um ding a na, ka um manin midang a mi ngai naw ro a ti a. Ni e, ka ti a. Mi ngaina thei em em a, ṭawngṭaina dam ka hang nei pek hlak a, a mi hung ko hlak leiin. Hi vawisun hun hin ei ring naw kawngkara ruolhlui te le ti an mi liemsan zo dang ding ang hin a um a, tukum hin ei khawtlang hin thina hi a tam em em a. Kei khawm ka ngai poimaw khawp el a. Pu Sumtho hi ei hriet seng a, mi huoisen, mi hram, mi hrat a nih a. Hieng lai vel sung po po hi a cho let vong a na, hi phat khum ta lo a na. A vel vela cho let vong a na. ICI kohranin biekin bawl thar ding an ti khan, lai hmun hi ni sien la ti kha an lo mama khawmin kan hril a, lai hin pil a lo tuk a. Lai khu hin thaw inla, lamlien khawm a hnai a, ṭha a ta. Ana chu, mipui lunginruolna khan, khu lai khun thaw a ni lem ta. Ka ngaituo a, Pu Sumtho hi. Vawisun hin kei khawm kum 60 ka hnai thut ta chu. Kohran rama ka contribution hi Pu Sumtho le hin ka hang inhril khi chun inzak um ka tiin. Mi hriet fuk bek bek chu ni lo. Mi anga hla sak khawm chu ni naw. Mi anga thuhril thiem khawm a ni naw. Ana chu a contribution hi a ropui em em el a nih. Vawisuna fe khawmtuhai hin kohran le Pathien ram ta ding hin ieng am contribution ei nei a, iem thaw hlawk ei nei a. ICI kohran a um laiin, nakie a hril ta hai khan an hril a. Hi ei khaw mawina, Dilveng hi sukmawitu a na, Muoltlang thawi hung chun Dilveng, phaizawl ei zuk hmu a, biekin pahni mawi tak tak ei zuk hmu thei a. Hieng po po mawina lo indintu laia ṭhang ve a nih a. A ropui khawp el. ICI kohran ta dinga ban poimaw tak el. Pil cho hrat em em el ei ti kha. Lunghai khawm lien tak tak inruol ruol khawm hi ieng tienga kar dawng man ding. Voi khat lem chu lai khun dil a lo cho a. Pa Tho, hieng hin thaw naw ro. I tar pha le, i kawnghai nang a ta buoi ding a nih ka ti a. Pathienin hriselna ni pek a, sin thaw thei nei um a, ei thaw a, hieng hin, ieng tin tin mani kan hlum bel a, ka raw a ta. Ei zuk hriet ta angin, mi huoisen a ni a, mi taima a ni ti kha chu ama chanchin hretuhai po po chun ei hriet ding a ni a. A tlangval lai khawm hin ama hi faina hi a ngaina em em el a. Ama hin a khain football an chawk a. Chun boot hai, football boot hai an chawk a. Tuolpui nei hriet phak thang naw hai kha. Chuonghai chu, keini hi kan kum 14 kan kara um a nih, ama 84, kei 70 kan tlingna ding a hung ni a. Chuong chu ni a. Ama hin, inkhel dan hai khawm ni sien la, Tuolpuia hin football boot hai le stocking hai tip top taka hin ama hi lo incheina um hlak a. Chuong a hnung hi inzui a. Inkhel hai khawm khu hi ama kan hung inchuk hlak chu a ni a. Pu Zoremsang hun hmasa tieng mei tera ti lei khan ama huna dingin ei la nghal sien la ṭha a ti. Chun, kei hi thaw ding bik khawm hi ka hriet naw a, hi tiengin zuk intlung ṭawt, kan pa ruong hi zuk intlung pui ṭawt khawm chu ka nuom a chu. Hi tieng hung rawh, hi tieng chun a ṭul, chu tieng chun a ṭul ti ngaituo ding hi um deu zing lei hin. Tlung khawm kan tlung ṭawt thei naw a chun, vawisun hin u le sang, nu le pa hai, vawisuna kan pa ruong mawpuotuhai le Pathien kuoma hmasan lawmthu ka hung hril ni sien la. Chun kan chanchin hai hi tawite, mi hre khawm um in ta, mi hre naw khawm tam tak um in ta. Hi laia vawisuna thi pa hi kan pa hai u reng hin paruk, pasal paruk an um a. Chu laia chin tak chun ta a. Vawisun hi kan pa hai u reng po po laia a tawpna taka nuhmei pakhat a um a. Chu chu a ṭhen chun hre ngei in ta. Kan ni sum thil a na. Leiria pasal a nei a. Tuhin Haflong-a Muolhoi an um ta a. Pu a ṭhen chun Pu Ngaisangkam a upa nuhmei a na, a nauhai chu Pu Sangthohai an na. Ama tle le ke dam ta, pasalhai po po chu vawisuna a thi pa hi a chin tak, a tawpna tak an ta. Kawng khat ngaituo chun chu mihriem rama chu khawsawt um hawm ka ti a. Chun kan pahai u reng hi inhmangai taka lo um an ni a. Kan chin lahai khan ka pahai u reng hi lawi kha pakhat pahni chau an nei khawm khan, leilet hi ka pa tho hin a leilet a zo phat le, keini lo tieng kan kei a, keinin kan thaw zo a, ka pa Hrangthanghai lo tieng kan kei nawk a, khang khan inhmangai em em khan an lo um a. Tulai hin chu ka pa Vung, ka pa Hranghlimbung zawng an pa na tieng deu hmangaina tei zo ta, buoina le lungngaina na si pa tieng deu khan unau khawm hei inhmangai thei tak tak ta naw hi niin ka hriet a. Chu chu anni u renga upa tak chu Sumneihring, Pu Sumthoa nu hi a ni a. Kha lei khan keini hi an sanghawng thakna, ka pa hi an sanghawng thakna tak, an pu tak a ni lei khan, vawisun hin lo upa naw inlang, kan kum lo naupang inlang khawm, a hun le hmuna thu ka chang hang hril dingin ka hung ngir chu ni na. Ka uhai khawm chu an um a, sanghai khawm chu an um a, ana chu kei hun ka hmang a, hmun dang danga Dithawchara le Muolhoia hai, ka u renghai khawmin an mi hung biek a, phone-in. Ei tupa hun tawpna chu ieng tieng am hun in lo hmang tum a ta, kan inrawn tuo zing a. A le, vawisun chu ei pi le pu danin, puhai hun tawpna, puhai in hun tawpna, tuhai hun tawpna hmang ding chun, hun set hun chu tawite chu ei hmang chu ngai ta na, ti thu ka hril pek, ka u renghai khawma an mi hrietpui vawng a. Chu chu vawisun hin kan hung hnumet, hun kan lak khawm hi an hnumet khawm kha, ei conductor kuoma khan, a la remchang naw mi na um lei khan, mi la khawngai rawh kan ti pek a. Ama khawm an mi lo nghak a, mipui tam lai tak hall sunga hin a ruong ei sie huna hun ei hmang a le hin a ṭha deu a ni ti lei khan ka hang ngen a conductor khawm. Upahaiin mihriem thu nekin zapui thu tam, zapui thu nekin mihriem thu tam lem an ti. Zapui thu hi tam a tam ei lai chun a thu a thu hin um a. Zapui chu hre ngei ta, tlang rama hnama ei hmang ta hai. Zapui thu nek hi mihriem thu dam an lo ti hi. A lo indik a ni aw ka ta. Mihriem hi a sawng a sawng dawng, a thu a thu dei um pei a. Khang khan pi le pu hun inthawka kan lo inthla sawngna hai le ram tin ka hei inzawm a na. Chun a nupa U Hrangrichawng pa, Hrangsumsiek an ti a, ama kha 1964, 1965 khan, Khawluia ei um lai khun, khawvel zu le sa cheng lai na sa an ei a. An sa an ei ni khan, sa an eina sanghawng khan hung thang a, ka pa hai khan an zawk a, a zona an siem a. Chun 92 kum khan a dawt a U Hrangthang Sumthura pa kha, ama kha kan zawk a, a zona kan siem nawk a. Tuna thi pa Pu Sumtho, ama hmasa tak, a nau upa tak, Sangremmawi a pasal ka ni ti chu ama chan introduction kei nei ni raw se hi. 97 a khan Sangremmawi ka lo nei a, nuhmeiin. Chuong tak chun Pu Sumtho hi a mi ni zie chu, khawtlang upa deu deu hai chu hre vong ei ta. Mi ṭawng sawm a ni a, kei khawm mi ṭawng tam rak lo ka ni a. Kan inbe be be na chu lungril sie chu kan put na. Chuong tak chun insung keini a hmasa takin nau le te hai um neiin kan um a. Chu lai chun harsatna tam tak kan nei a. A fak ding hai hai, insem thei um ni pal le, mi lo insempui tak a ni a. Chun, nau upa tak pasal ka ni ang bawkin, lung hi thing a ni ti lang khawm, a ni a ti ding ang khawmin a mi ring zo a. I kawng iengkim a hin. Chuleiin chun vawisun ni chenin kei khawm a mi ring zona chu i phur zo naw lang khawm tiin ka lungril ngaituona chun ka suongtuo a. Tlai zing chun a kum hai ka luk hriet ti ta naw. Hrangchungnung hi school hung kai pei khan, Tripura school ṭha um an ti a, man sawm te, Jimmy Hrang a ti hai, Albert Hrang a ti hai, an la ti ta ngai chu. Chu thak la, school fee a sawm a, a u reng hai a chun chu an hung ta naw. Nangin ngaituo la lai chun zun kai tir rawh ti a. Ka zun kai tir a, fe le ngai po po kum khat a voi li man ka zu tak a. Ya ti ang ang na ṭawng kha, ka sel nuom na. Insung naute nu buoi tak chu ka da hai ding ti na nu ma chu. A mi ti na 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 chu ka ta Hrangchungnung school ka zun kai tir a, zan thum Bawng Colony a khun. Ya thi ta chu. Ma la yang da pa hai han, u ve hai han kan ti a. Ka na dong pui sing na, hieng khan hung um pei a, chu ka lawm ta lo. Kei hung ching sung harsa tak awm kan lei khan, tha danin ka chai ngai dan, ka lo da hman lo sa va. Na sum le pai da hman ngaituo thei ang khan an ni ngaituo a, hieng chun. Mi tem na na ka pia, chu hnunga 2005 mani paruk man khan ka hriet nawk ta naw. A mit a hung buoi ta, a mit dong thing khat hi, a hung buoi a, ka hung hmu thei ta naw. A mi ko a, Lalhimnu hai khawmin an thaw a, a mit a var tan ti a, kei khawm lampui ni ngaituo pek la, sawrkar hin a sawn a, mit in an nau man an ti a, Silchar a. Chu chu ni ngaituo pek la, mi thawpui rawh ti a. Kei insung harsa tak um ka ti lei khan. Pathienin ditthlangna hi free will za a za mi pek a, ei dithlangna, ei thlangna dingin Pathienin chite sen, iengtin am ei ti ding, percent 1 khawm ka ṭhang ding a ti. Amiruokchu ei ditthlang ni lo Pathien a tum a hranga mi pek reng chu ei ni ei pa. Ei thi ding hun, ei pieng ding hun, ei hnam Pathienin a mi pek. Chuonghai chu ei dit lei ni loin Pathien ei nina ding renga mi pek. Ei nu ei pa ka zuk inhril mualphona le kan hril na ni loin. Chuleiin chun ei thaw thei um sun chu nu le pa Pathienin a mi buotsai pek kha an thlin le khawm an thlin naw le khawm, mi'n phak zo naw khawma, inzakpui um an ni khawma ei thaw ding chu ei hmangai ding a ni lo. Chuleiin chun ei nu ei pahai hi hmangai ngawi ngawi inla, an khel hnunga hmangaina insuo nekin inthawk dam. Chun Zemi Bai Laisong a inthawk dam, annawleh Zemi Tuolpui a inthawka hungtuhai, mi laina a mi hung ukmawituhai po po chunga hi khawsung hmingin lawmthu ka hei hril ni raw se, ka lawm e. Inring phak lovin RPC hai biekin tuol a, Tuolpui po po hin khawm el ta a. Ieng lei am a na ei ti chun, Pathien rorelna ei chunga hung tlung a, hun ei hmang a nih ti hi ei hrietna chunga ei hriet nuom a um ta a. Hi ka pu Sumtho hi Nilaini khan Medical Sub Centre-a ka va fe a, kei khawm pressure van check ding khan ama khawm a lo um a, mo nu le. An le ei mi chang a na, ka hung hmasak hlak khan iengkhawm a ti naw a. Vawisun i kuthai, maihai, kehai an vung a hoi a ka ti. Khawvel ei um chang chun nat chang khawm um naw ni am a mi ti pek a. An dik a ni maw ka ti a. Khawvel ei um chang chun nat chang khawm um ding a ni ta. Hienga zuk um el ding chu ka ring naw a, ni hni khawm la um lo ni. A mi thisan el ta a. Poi chu ka ti khawp el a. Ni nei lo. Mi mawl tak tak khawm, hun hmang thiem em em hril dingin vai naw el khawm hi, lawmna thila khawm, lungngaina nia khawm an um a mi hi. Keini sung hin a kei ta sanga le tiang khan an nuhmeihai khawm puiin kan pu am a ni ding kan pasalhai. Mawng rem ruma ṭawng mihriem hi kan na, lawmthu khawm hi kan hril thiem naw a, lungngaina nia khawm hi mi inpak ding le mi chawimawina zie khawm hi kan thiem naw a. Chuleiin a hmasa takin mipuihai, vawisuna mi suntu, puituhai po poin ka hril thiem naw khawmin, ka hril thiem khawmin, a nuhnung a hmasa ding ka hriet naw khawmin, mi lo ngaithla pek dingin ka hung fiel cheu ni raw se. Vawisun hin hi Sangremmawi pa le hin kum 1976 khan kan innei a. May thlain hi lai Tuolpui khuo hi, hi lai Dil Veng hi, khaw in khat in hni mani chau an la um a na ka hang um chun. Chu ram lai pang a na. Mi ṭhen tam tak chun in ṭi naw am a ni, sakei tamna a nih, pahri lampui a nih an mi ti pek a. Ana chu Pathien zarin pahri-hai chu ram laia um an na, Pathienin eini ringtuhai chu a mi umpui ding a na. In sunga chun khawhri chu ieng thawn am hung lut a ta kan ti a. Pathienin a mi umpui a nih, mi umpui ding a nih kan ti a. Kan um a, in hni in thum chau keini chu hi lai hi kan inhmun a na. Upathai le, Pu Dathangliena pahai le, in hni in thum chau kan um a. Rinum harsa hi kan ti em em a. Khawsung khan kei ka hriet nek nek naw a chu mihriem hi thil ngai chik chik nek nek ni lang chu a tiemin ka hril thei ding a na chu ka lo ngai chik nek nek naw am a ni ding. Ṭawngsie, thusie, hlasie hi an lo do nasa a. Ana chu Pathienin a mi umpui a. Khawsung khan khu va thlanmuol tua ei thlanmuol a khun kei thla nawk ding an ti a. Pawisa khawm kha ka hriet suol a ni naw chun 55 nin fine ti rang khan ka hriet a nih. Ana chu kan um te te a. Dil kan inluk a kan um a nih an ti pek a. Harsa kha kan ti em em a, in hni in thum chau kha. Khang khan hun fe fein pakhat pahni hni khan an hung kai a, khang khan kan lo um a. ICI kohran a hin buoi, ICI buoi lai hai khawm khan Sangremmawi pa hi ṭawng a thiem naw a. Ana chu mi ngaithlak ding zawng, mi lunglut ding zawng hi mi mawl an leiin a hril thei naw khawmin, a lu tan ngam khawpin ICI hi a lo inbawl a, a lo ṭan a. Jubilee kum khan Thangsuo puon khawm an insiltir nghe nghe a. Vawisun hin Pathien thu ei hmu angin, pila siem chu pila kir ding ti a ni angin, nang Pu Hrangsumtho Hrangate, Pathien thu ang takin pila siem i ni angin pila i kir ding ni a lo ni ta leiin, hi i tlawm lai taksa hi i chengna in sunga a um a thieng ta naw leiin, Lalpa thu ang takin thlana ropui taka vuiliemna neitu ding Reverend Lalringmawi kuta kan hlan che a. Hi i chengna in sunga inthawkin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin kan hla suok che a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, mi ṭhuoina ditum tak kan dawng. Lungngai beidawng harsatna kan tuok chang khawmin, mi thlamuon theitu Pathien kan nei lei chein kan lawm a. Kan lungngai mithlihai mi hru pek theitu Pathien hring kan nei lei chein kan thla a muong a. Khawsawt tak le beidawng taka kan um lai khawmin, kan lungril ruk taka chun nangma hin kan lawm a nih. Lawmthu kan hril che. Vawisun hin i thuthlung hang sukdik thei dinga Lalpa kan hmaa i ṭhuoi leiin lawmthu kan hril che a nih. Taksa dam taka ding chun kan lampa Pu Hrangsumtho, taksa taka mi ngaina ve em emtu a ni a. Vawisun hin a chunga hieng anga rawngbawlna kan hang nei el hi kei khawm ka thla a sie a, ka khuo khawm a sawt a. Thaw thei ka nei si naw a. Nangma thilthawtheina kuta ka hung inhlan a. I thuthlung zawmin hi a chengna in sung hi a ta dinga um theina ding a ni tak naw leiin, a nih Lalpa, a ta dinga chatuona umna ding i buotsai chatuon hmuna chun a hung ta ding a ni leiin, hi tlawm lai taksa hi kan hung thla suok a. Nangman ropuinain intawn suokpui la. Thlan hmuna i thuthlung zawma pila vui dinga rawngbawlna kan la nei ding pei khawm i Thlarau Thienghlima mi sunzawm pek ding kan ngen che a nih. Chu khela chun Lalpa, vawisun hin a maksan a nuhmei, a nau, tu le tehai, kohran le khawtlanghai khawm beidawng taka an um hi, an lungngai mitthli hi nangin hru hul pek ding kan ngen che a. Beidawngna le harsatna a hung tlak buk pei ding a ni a. Chu hmunhai chun Lalpa, beidawng taka an um chang, nang hi beisei tlak Pathien i ni tiin an nuna inpuong lang pei ding kan ngen che a. I hming lama an hung ko phat phat che Lalpa, fahra le rimsihai, nu le pa nei ta lohai ta dinga pa i nina kha hung puong lang hlak ding kan ngen che a nih. Taksa khawsakna kawng khawm ni sien la, thlarau hringnun khawm ni sien la, Lalpa, nang chu an ta dinga berampu hung ni sunzawm pei dingin, nangma inthawka malsawmna tam tak an dawng pei theina dingin i malsawmna kan ngen pek sa bawk a nih. Lawmthu hril pumin mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin ka ngen che a nih. Amen. Ka hung pek hung zo ni raw se. Vawisuna Pathien chawimawina hla kan hung hlan ding inṭhen a um ta naw nih. Angel varhai umna, rinna, rimsikna, rinumna kheng. Ruol dit hai lengna chu. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um ta naw ni. Vanram tieng ngaituo hi ka nuom ie. Vanram tieng ngaituo hi ka nuom ie. Ka tlantu rorelna. Rorelna. Chutaka hnena hla lawm um. Hnena hla lawm um. Lawm tawp lovin an rem. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um ta naw ni. Vanram tieng ngaituo hi ka nuom ie. Vanram tieng ngaituo hi ka nuom ie. Mi inthienghai inkhing. Inthienghai inkhing. Lalpuol lallukhum chuoi lo le. Lallukhum chuoi lo le. Lawm takin leng ei ti. Leng ei ti. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um ta naw ni. Vanram tieng ngaituo hi ka nuom ie. Vanram tieng ngaituo hi ka nuom ie. Lawma intukna ding. Intukna ding. Rangkachak kawtthler fang ruolin. Rangkachak kawtthler fang ruolin. Chatuon hla rem ei ti. Hla rem ei ti. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um ta naw ni. Vanram tieng ngaituo hi ka nuom ie. Vanram tieng ngaituo hi ka nuom ie. Ram tiem var mawi tak chu. Var mawi tak chu. Aw ka thlain a nghak tlang e. Aw ka thlain a nghak tlang e. Chutaka cheng zing chu. Chutaka cheng zing chu. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um naw ni. Inṭhe um ta naw ni. Chun Isun an kuomah, Kei thonawkna le hringna chu ka nih. Tukhawm a mi ring chu thi sienla khawm hring zing a tih. Lalpan a thu ei chan senga tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Ei Lalpa Isu Krista ṭawngbau ngei a nih a, eini ringtuhai ta dingin a thlamuong um thlak em em el a. Isun an kuomah, Kei hi thonawkna le hringna chu ka nih. Tukhawm a mi ring chu thi sienla khawm hring zing a tih, ti a nih. Chuleiin chun vawisun huna hin ei unaupa, ei pa, ei pu, ei laina le ei hmangai em em el ṭhe ei la phal lo mihriem rama chu. Amiruokchu ei thuneina ni lo, Lalpa remruotna hung tlungin ei unaupa chunga, taksa chunga thina in ro a rel a. Mihriem hringna ding chun ei tawpna a nih a, na chu Pathien thu ei en chun ringtuhai, ama mi thienghlimhai ta ding chun ei inṭanna ni, ei van kaina ni, ni ropui tak a nih ti hieng hrietin, ropui le lawm ei ti bek bek a, ringtuhai ei hamṭhatna Lalpa Isu Krista zara hi thlan thim mi tam takin a ni ṭi sim sien khawm eini ringtuhai ta ding chun ei indress up-na tin la. Nunghak chu pasal a nei dingin chuongchun parlour-a a lut a. A lut nekin hung suok tieng chun a danglam hlak a. A hmel khawm a ṭha lem a, nal khawm a nal ta hlak a. Midang hiel khawm ei sawn el hlak. Chuongchun vawisun hi tlawm lai taksa hi lai thlan khur thima hin zal sien khawm, ei Pathien thu ei en chun, thi sien la khawm hring zing a tih. Chuleiin chun vawisunin mihriem rama ding chun thiin inpuong hlak inla khawm ei Pathien thu ei en chun ei hring zing a nih ringtuhai hi. Vawisun a sung le kuo laia thlan khawmtu kohranhai khawm ni sien la ei unaupa hi mihriem rama khawvel dana chun a thi ei tia chu, ei Pathien thu ei en chun a hring zing a nih. Chu chu ama ringtuhai ei nina, ei hamṭhatna, ei vangneina le thlamuong umna bek bek el chu a ni nih. Chuleiin chun vawisunin nang le kei Isu ringtuhai, a mi thienghlimhai hi, hi khawvela hin tukhawm a dam sawng ding, a hring sawng ding ei um naw a. Ni khat, ni khat chu hi lai hmun hi i pei le i pei naw, i nuom le i nuom nawin i la tlung ding a na. Amiruokchu hi ram lai ni hringnun hi lo tawp sien khawm, ei Pathien thuin a mi hril hriet angin ei hring zing a nih. Chuleiin chun ei Lalpa Isu Kristan, "Kei thonawkna le hringna chu ka nih," a ti a nih. Chuleiin chun ei unaupa hi vawisunin a tlawm lai taksa hi ropui lo takin vui inla khawm, Lalpa hun ruota chun ropui takin ama hringna a lo um tak leiin, thup a ni leiin, chu chu hung inlar pha chun a tho nawk ding ti ringtu le beiseituhai ei nih. Ei Lalpa Isu Krista zara beiseina hring mi siem pektu ei Lalpa, chu chu ringtuhai ei hamṭhatna le ei vangneina a nih ti hi vawizan tieng hang hre thar inla ei nuom a. Chuleiin chun Sam ziektu chun, "Thina hi lamnain inchangtir la," a ti a nih. Chu chu umzie chu, thina hi mi tam takin vangduoina, annawleh ṭiin ei ngai a, a thi nuom chu ei um hlawl nawh. Amiruokchu vawisunin ei Pathien thu ei en chun, ei Pathien thu chun, hi hnuoi taksa hin van a hluo thei naw ding a ni leiin, thina intem lo chun hi taksa hin van a lut thei naw ding a ni leiin, thina hi Lalpan a mi lo buotsai pek a. Chu chu ringtuhai ta dingin ei van fena lampui vawisun hi ei unaupa khawm a ni lei hin a sung le kuohai khawm chu thu chun mi thlamuong sien la. Chuleiin chun ama ringtuhai ei ni leiin, chuleiin chun khawvel danin mithi inti hlak inla khawm, Pathien thu ei en chun a hring zing a nih ei unaupa ei ti hrietin ei Pathien ropui raw se. Vawisun ei lai fe khawmtuhai khawmin ama a ringna neitu chu hi taksa thi sien khawm Lalpa chun a hring zing a nih. Chu hringna chu vawisunin hi lai hmuna thlan khawmtuhai ei la nei naw chun vawisun hun ṭha hun lawm Lalpan mi la pek hi, chu chu ama a ringna neia hi thlan hmun thim hi nang le kei ta ding khawma lawmum thlamuongna a mi pek theina dinga vawisunin ei inbuotsai dingin ei indit em em a nih. Lalpan a thu tawite ei hang tarlang chu ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Hrangsumtho Hrangate ei ngai em em le ei hmangai em em hi khawvel dana a ṭhe phal naw inla khawm Pathien ruot a ni leiin thu khawmin ei dang zo naw a. Chuong tak chun vawisun hin Pathien remruotna chu ama tieng panga a thlarau chawl ta dingin lak a lo remti tak leiin zani hun lai khan a thlarau chu ama chung tieng panga ama kuoma ang sunga chawl dingin mi lo hei lak pek a. Ei Pathien thuthlung ei en chun pila siem ei ni leiin pila kir nawk dingin vawisun hin Lalpa hun ruota ni ropui taka thonawkna ṭhaa tho nawk dingin ei unaupa Hrangsumtho Hrangate hi kei Lalpa siehlaw Pastor Lalringmawi hin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Pathien kuoma lawmthu ṭawngṭaina nei ta, chu zo a leh hi lungmawi hungna le malsawmna hrilin ei hun ei khar ding ni raw se. Ṭawngṭai ei tih. Kan Lalpa le kan Pathien, kan va vangnei de aw Pa. Kan lungngai ni, kan beidong ni khawma bel ding che kan nei a. Ko ding che kan nei a, mi hnemtu ding kan nei che hi. Aw Pa, khawvel mihai hriet lo kan hriet leiin lawmthu kan hril che a nih. Khawvel mihaiin an hriet phak lo kan hriet leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawisun hin Lalpa khawvel dan chu kan inhre a nih. Amiruokchu Lalpa nangma thua kan en chun kan hring zing a nih, lawmthu kan hril che a nih. Lalpa vawisun hin hi naw hlawm lai taksa nangma thuthlunga kan hmu angin pila siem, pila indin kan ni leiin Lalpa, pila kir nawk dinga thuthlung chu vawisun hin kan ei sukdik thei lawmthu kan hril che a nih. Vawisun hin kan unaupa vuina program kan hmangin nangin mi hung hrietpui la, hi thina hi malsawm dingin kan ngen che a nih. A bik takin ei maksan, a hmangai em em el, Lalpa a ruolnu a nuhmei le a nau le tehai khawm Lalpa nangin an thlaphang an beidawng, amiruokchu Lalpa vawisun hin lungngaihai beidonghai hnem theitu Pathien kan nei che hi kan thlamuong lawmthu kan hril che a nih. An kuoma nang a tharin inchawimawi la, a tharin inpuong thar dingin kan ngen che a nih. Hmangaitu kan Pathien, mi tam takin khawvel mi'n mi ṭinsan hlak sien khawm, nang chu Lalpa umpuitu thlarau i nei a. Chu thlarau chun an insung le nuhmei nauhai po po chen chila umpui pei dingin i lunginsietna, i umpuina kan ngen a nih. An pasal Lalpa an pa ruokna po po nangin hlu bit pek dingin kan ngen che a nih. I van thilthawtheina thlamuong ditum taka an insung an hringnun nangman thlamuonga ṭhuoi pei dingin damlai ni lunginsietna kan ngen che. Hi program kan hmang hi nangman mi hrietpui a, Lalpa mal mi sawm dingin kan ngen che a nih. Vawisuna fe khawmtuhai khawm Lalpa nangma ringna neituhai chu kan thi khawmin kan hring zing a ti hin thlamuongtu inlang kan nuom a nih. Chu thu Lalpa nangman mi mak pek lei khawmin lawmthu kan hril che a nih. Kan hun tawp chen mi hang pui dingin, i ropuina dingin lawmthu hrilin sandamtu Lalpa Isu hmingin kan ngen che. Amen. Kan pa dit tak Pu Hrangsumtho Hrangate, kum 1942 a inthawka kum 2026 hnuoi rinum rama kum 84 damin rinum tuor ta lo dingin Lalpan a kuoma chawl dingin lo ṭhuoi ta. Amen. Phuntu Pi Ruolsumhli Hrangate le a nauhai. Phun ni tarik ni 27 June tarik, kum 2026, Tuolpui Dima Hasao. Vawisun hun hin hi Pu Hrangsumtho Hrangate a nuhmei le nauhaiin an pa an hmangai em em el, theinghil an phal lo. Hnuoi rama ama hmel hmu ding um ta naw sien khawm, hi damlai ni an hung hmangna hin ama aia ama sikan hmu zing ding le an hmangai zie, an lainat zie entirnain vawisun hin hi lungmawi siema um frame hi kei Lalpa siehlaw hin Pathien ropuina dingin ka hawngin kan hlan a nih. Vawisun huna hi lai hmuna Pu Hrangsumtho Hrangate vuina program-a ṭhangtuhaiin ama ei hriet zinga ei damlai ni, mi siemtu ama ni ti hria, ama dit zawnga damlai ni ei hmang a. Chuongchun ama ta dinga ei hring zuol theina ding le a bik takin a sung le kuohai khawma an pa zalna hmun en loa, an lawina chungtieng ena damlai ni hmang pei theina dingin ei Pa Pathien hmangaina, Naupa Isu Krista lunginsietna le Thlarau Thienghlim umpuina le chenchilna chu in renga chunga tharin hung tlung pei raw se. Amen. Hun ei hmang zo ni raw se. Hi tlana ei vui zo nunghak tlangval ei kha ti tin, tu khawm te dek lo. Sak tin, ei lungmawi, la roi, aw tlangval hai, val hai kha. Renga hung ti ei dingin. Lungmawi ka hei ping cheu a nih.